doa po kasi very active met ito mayor tayo. So kat ado maipanggap iti greening ket at least at more than 1,000 trees tinai mula tayo averaging 10 trees per day. So dito apo ti accomplishment iti 100 days ni Apo Mayor ket katulungan tayo manen apo digiti liga ng barangay, of course headed by Apo RB Ablan ken digiti na dumaduma nga NGOs ken ti partner tayo apo iti City Agriculture Office. So pinagtutudo ngamin apo ken nadamit iti partner agencies tayo like the National Tobacco Authority, NTA ko na dan sa ken iti Philippine Coconut Authority. So ken DNR damit iti ented nga species apo iti 3 seedlings tayo. So amin digijay apo nagko-coordinate para kadeto 100 days ko na tayo ng iget pay kasi ado digitin mayat nga tumulong para kadeto greening tayo apo babaen met lang iti tulong digiti bumarangay babaen ti liga ng barangay digiti national agencies tayo ken NGOs tayo. Ipil-ipil apo iti Riverside tayo iti dumaya from Barangay 29 to San Mateo. So digita pa nagbaitan na 29 Kamanggaan, Barangay Riweng ken San Mateo Apket. Naigetmet digiti barangay officials ken digiti farmers tayo ngay may timulong para kadeto kasi riparip pa deto apo para protection tayo na no adalay layos kajay kada no dumakkel ta danom dakkel nga katulungan no ada ipil-ipil ijay sides na ken dete ko na nga adumet ti advantage na deto nga mula ipil-ipil iso nga makita tayo apo sa alisto nga dumakkel deto ket seedlings ket in Dunarte NTA. Mabayan iti City Agriculture Office nga request ni Ma'am Sheila. So nagtitinulungan tayo apo nga tipay tawag na dito baro nga administration na po ket tree planting, tree nurturing. Tree planting and nurturing project dito apo iti Alawag City Government headed by Mayor JBA Apo.